Hamasor ziín ostro dóijje de fuain ókkol asé, ítarar adot hondilla bála soón ná onora. Duniyainor mazé muslimore hóraf hoódde ítarare meérbani goríyore video yián gán fúnon. Faille share gorí don, ítarar hanor mazé endilla kissú foóñse fán. Zedin hámla cúru óiye Hamas ar Yuhudir mukabalar mazé, édin kissú manúic ókkol ziín parachute loiyóre uri uri Hamasor military ókkol, Hamasor ziín armyr fuain ókkol asé, ítara Yuhudir ekule border cross goríyore farail uriyóre. Éçe toó zar zar mission loiyóre ze dhoilla bodhoilla rasta ókkol dóriyóre ikká ikká gil. Éçe bútore duwá armyr fua ekkán górot mazé dhúkil, ze górganor mazé niki uggúa burá maiyafua asé, temon burá no, 8 bóccor mikká. Íbattún duwá fua dahá zar. E video gán direct ekdom sóiyi, eçé 1% uddá honó golti nái. Kiyólla hoitó gile ze maiyafuaibá niki ere ítara lot fail maiyafuaibá nize interview diyé de eçé bútore Al Jazeerar mazé. Tará zettó niki ere duarar mazé, dorozar mazé giyé, doroza kúli no der. Ehón bout kúdun dóri ere cesta gorónor foreyó zettór mazé bútottu honíkka doroza kúli no der, dorozar mazé uggúa borabor uggúa guli goijjé. Guli gorónor fore maiyafuaibá hoódde guli íba añár gaar mazé no fore. Zeçé niki ere añár fuaindór gaát no fore, guli íba sáid baire giyé, zar harone doroza gán kúlile baade ítara dekídde duwá fous, duwá armyr fua full getup loiyóre añárar góror bútore dhúkke. Górot dhúkonor fore ítara dunúzon añár muúntu aiyóre tíaiyé, baade añáre keéngorí saiyé, añáttu duwá gura fua dahá zadde, iín ítara dekér. Baade hoóde ítara Arbir mazé ki hodún hoiyé, ítarare foila cúrur mazé aññí, añáre Inglísor mazé ítarare aññí, añáttu duwá gura fua asé, ziín niki ere gura gura. Ítara masum bacca, ítara honó hosúri no goré, endilla hoiyóre aññí ítarare Inglísor mazé buzái di. Baade zeçé niki dahá zadde ítara ekzon ar ekzonor ikká saiyóre Arbir mazé ki hodún cóbdore estemal gorí baade, zettór mazé aññí dhoraidde yían ítara dekér, ítara bútore dhúkiyóre añáre ekkán siyar aníyore cúndor gorí boá gorái diyé. Baade ítara hoódde tuáñttu ek fúça dhora no foribó, Inglísor mazé hoódde, zeçé niki ere añára tuáñre honó lustan no foóñsaiyum ebong tuáñr fuaindóreyo no foóñsaiyum, tuñí zendilla asó endilla tái faribá. Maiyafuaibáye endilla hálot yían dekíyore asté asté obak ói zargói. Kiyólla hoitó gile ekzon ar ekzonore ehónor mazé zan lodde obostár mazé ítara endilla hotá estemal gorédde yíanolla. Baade foila cúrur mazé ijazot loiyé, añí tuáñr górgan ekkána gorí cek gorí farim nán hoiyóre ijazot loi baade añí ítarare ijazot diyí. Gór cek gorédde ottór mazé ítara eçé kissú kola dekíl, entu ítara ijazot loiyóre uggúa kola hái faijjum nán hoiyóre kola uggúa háiye. Ziyán niki háibolla bóli añí ijazot dilam. Te endilla gorí ore aró añára kissú endilla hotábattára hoóar mazé ítara añár góror mazé 2 gónta borabor accíl. Yár fore zaiyóre ítara Arbir mazé ki hodún hoiyóre ítara ekzon ar ekzonre añáttun ijazot loiyóre ítara asté gorí ore górottun baire giyé cúndor gorí doroza bañdíyore. Toó maiyafua ibáye interview yíanore foila cúrur mazé zibá niki Yohudir national TV asé íbar mazé dil, yár fore BBC mazé diyé, yár fore Al Jazeerar mazéyo diyé. Yohudir national TV ttú kissú dhoilla bodhoilla manúic ókkole Folostinor mazé ektorfiya goríyore zulum goríbolla bóliyore aró bicí báfedde ítara yíanore delete gorí félaiyé. Fúañti fúañti oinno oinno TV channel ókkoloreyó yían haçi félaibolla bóliyore video hoiyé. Tóile video gán añára hóbor gán faiyí de keéngorí hoitó gile oinno oinno manúic ókkole download goríyore ítarar entu sáijje de entu lot faiyí. Tóile yían óile muslimor soritro, muslimor adot, muslimor respect ar zonore hondilla gorí de de yían. Hotá gán fúniyore zodi onottú fúri goríyore bála lage de óile please sade gorí follow gorí diban ar YouTube channel ore subscribe gorí diban.